Kanan apa kemana nih? Pare de shortinho pra exibir. Pare de shortinho pra exibir. Pare de shortinho pra exibir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Bang Nob Motovlog coy. Ini kemacetan ini dari ujung Menteng tadi sampai di sini macetnya nggak habis-habis coy. Wah, padat merayap coy, nggak bisa ngapa-ngapain. Itu ada suara, ada yang sedikit unik coy, suara motornya coy. Tuh coy, kalian denger coy. Kita mau geber tapi suara knalpot kita, tuh CBR sebelah gua juga knalpot standar coy. Jadi nggak bisa geber coy. Aduh, capek dah, capek banget tekan koplingnya. Tuh, denger gak sih suara itu sih motornya? Itu motornya depan gua sih. Mana pak? Gua aja yang udah berapa kilo jalan macet, santai aja pak. Pegel padahal. Ini yang bikin kemacetan ini nih, yang kayak gini nih coy. Ada ya setiap hari yang bikin macet jalan raya Bekasi nih. Yang galen-galen nih, galen ini nih nggak tahu gua. Tiba-tiba aja ada. Tuh, tambah lagi mobil kayak gini nih, solar ini. Gua nyempil di sini entar takut keserempet. Buset. Apa ini nyempil di sini coba mobilnya? Ini lagi yang lawan arah. Tahu jalan padat merayap. Masih aja nyempil ke arah. Tuh, ada comberan semua nih sebelah kiri. Aduh, gila macet. Ini baru di sini nih, nggak tahu gua kalau udah nyampe di Bekasinya ini macet atau enggak. Gua asalkan bisa ke kiri, gua ke kiri lah. Capek banget cuy. Ya tadi jalan kayak gini nih. Sorry kalau agak sedikit berisik cuy, karena visornya gua buka. Panas. Tuh, tahu gua panjang kenapa macet nih sepanjang ini nih. Macet banget. Ayo pak. Ini galian kayak gini nih yang bikin ini cuy. Ini agak sedikit macet cuy. Masih aja macet di depan cuy. Oh, buset. Jalannya mengecil. Jalannya mengecil. Ini kemacetan ini sungguh terlalu. Gua berangkat dari kantor tadi jam 5.15. Sekarang udah 5.46 cuy. Masih Jakarta Timur aja gua. Belum masuk perbatasan Bekasi. Gila macet cuy.
Emang di kota-kota penuh macet ini bawa metik enaknya cuy. Pengen gua bawa metik lagi. Nah, nanti kalau gua ngeplok bawa metik nggak enak juga cuy. Buset, sampai lihat cuy, sampai ke depan situ cuy. Macetnya cuy. Gila, gila. Hop, hop. Wah. Masya Allah, gua belok kiri aja lah cuy. Sini aja lah gua cuy. Parah macetnya cuy. Nggak bisa gua pertahankan di sana. Aduh. Masa gua ambil alternatif sih. Nah ini di BKT cuy, nanti gua mutar ke kanan tuh cuy. Aduh. Tuh cuy, mantap cuy ya. BKT cuy, orang banyak lewat sini sih. Gua ambil ke kanan aja ntar. Kanan apa kemana nih? Mampus. Capek gua bawa motornya. Ayo. Masa di Jakarta Timur aja gua hampir 1 jam. Buset, di sini pun macet. Aduh. Gua udah berusaha pulangnya lebih awal, masih kena macet. Gua pulangnya belakangan kena macet juga. Aduh, nggak ada solusi apa ya? Solusinya ya di rumah sih ya, nggak kena macet ya. Gua mau lewat sana, apa namanya, nggak bisa, terlalu jauh. Di depan macet lagi nih ntar. Janjinya sama aja gua, maghrib di jalan gua. Ada aja. Nah sekarang pengguna mobil makin banyak cuy, dan truk dibebaskan apa namanya itu beredarnya, nggak kayak dulu. Dulu dibatasin cuy jamnya cuy, sekarang enggak. Tuh akhirnya kan gua maghrib di jalan cuy. Tuh di depan ada mobil bikin macet. Aduh, jalannya di sini jalannya mantap kali. Aduh, awas hati-hati pak, awas sama yang belok-belok kanannya pak. Karena gua udah di Bekasi cuy. Buset, nggak kasih jalan gua. You mau ke kanan atau ke kiri cuy? Hati-hati cuy, bahaya jalan seperti ini. You tak lihat kaca spion you. Mantap. Ya kan, mobil gede lagi cuy di jalan seperti ini cuy, yang bikin lambat. Udah pasti. Wah, yang belok-belok aja ntar dari sini. Aduh, ada yang kenceng. Kalau ini kan R15 nya knalpotnya racing coy, racing. Ayo ajar. Ayo buset,
kamu hajar, oi, hati-hati. Woi, oh hajar, ya. Mendahului kok jalan lambat. Mendahului itu jalannya cepet, Pak Ul, bikin celaka orang yang di belakangmu. Aduh, mendahului mobil, jalannya santuy banget. Kalau mendahului itu jalannya harus buruan, begono. Kalau jalannya pelan, yang di belakang ikutin bahaya. Anak-anak minta, Om telolet om. Nggak ada nak telolet. Tuh kan, bahaya kan, tuh kan, bahaya kan. Gue bilang sini hati-hati. Ya. Susah om, telolet om. Bahaya. Oh, ayo. Kelera. Ayo, lubang itu. Pembalap itu pemuda berbadan gelap. Hihi. Pegel cuy. Tapi kemacetan ini hari Rabu, biasanya Kamis atau Jumat yang macet sih. Ternyata Rabu pun banyak kemacetan di sini. Nah, di sini biasanya macet juga nih. Tahu gua sekarang. Macet nggak di sini? Enggak sih gua rasa. Masa jam segini gua masih di jalan cuy, biasanya udah nyampe gua di rumah jam segini. Bahaya ibu, bonceng 3. Aduh. Ayo aja terus. Hantem tuh mobil. Aduh. Mobil segede itu masih aja mendahului. Ajar. Anggap aja jalan sendiri. Buset. Anggap aja jalan sendiri, nggak ada orang lain. Belok aja pak, terus. Tuh ya. Aduh cuy. Oke deh, itu aja ya vlog gua kali ini. Mungkin sedikit panjang ini vlognya. Mudah-mudahan kalian nggak bosan sih ya. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.